Okay, hello students, welcome to the class. As we are discussing the chapter 5 of your class 12 education subject book, and here we have the fifth chapter, that is attention. Okay, and the topic that we people will today learn, that is span of attention. Okay, so here for this video or for this class, actually for this class, what is our first focus question? Actually in this video or in this class, actually we have only one question, that is what is span of attention. Okay, so we all know that focus questions are very very important for us, is not it? Because the focus question will tell us that what types of actually question will come in our examination. Okay, so our all the videos or all the classes very very relevant for your examination, so that you people can easily understand the topics and you people can easily write the answers of the questions in your examination, because the questions, the classes are very very relevant to your final examination or your any kind of examination which are clearly related to the subject education. Okay, so our first question or our final question or our today's focus question of this class is what is span of attention, and this question is for 2 marks as well as for 4 marks. You don't know the, for how many marks the question will come, is not it? So we will learn for 2 marks along with the points for 4 marks. Okay, so here for this focus question or for this class, as we know that our today's topic is the meaning of span of attention. So regarding the meaning of span of attention, aji ami lom kita major points. Tar prothom major points koise, the span of attention means the number of objects or thing to which a person can pay attention at a time. Ejon manuhe এটা সময়ত একেলগে কিমানটা অবজেক্টৰ ওপৰত এটেনশ্যন দিব পাৰে। এ পাৰ্সন কেন পে এটেনশ্যন টুৱার্ডস হাউ মেনি অবজেক্টস অৰ হাউ মেনি থিং এট এ টাইম। মই এইমাত্ৰ পঢ়ি আছো, এই পঢ়ি থকা সময়ত একেলগে মই কিমানটা অবজেক্টৰ ওপৰত বা কিমান বস্তুৰ ওপৰত আমি ফোকাস কৰিব পাৰো, আমি কনচেনট্ৰেশ্যন দিব পাৰো, আমি ডাইৰেক্টলি কম যে আমি এটেনশ্যন দিব পাৰো। অকে, এট দিছ টাইম মই পঢ়ি আছো কিবা টপিক এটা, আৰু এই পঢ়ি থকা সময়ত মই একেলগে কিমানটা বস্তুৰ ওপৰত ফ'কাচ কৰি পাৰোঁ। ফৰ এক্সাম্পল, যদি মই এক্সাম্পল এটা দিওঁ যে মই আজি বজাৰলৈ গৈছোঁ, আই এম গোয়িং টু বাই এ বুক। অ'কে, চ' ইউ চি দেট দ্য বুক ডেট একচুৱেলি ইউ ৱান্ট টু বাই ইজ এভেইলেবল ইন দ্য মাৰ্কেট, এণ্ড এলং উইথ ডেট বুক দেৰ আৰ চম ৰিলেটেড বুকছ এভেইলেবল, চ' হুইচ ওৱান ইউ উইল বাই ফাৰ্ষ্ট ওৱান, ইট ইজ ইয়ৰ ফাৰ্ষ্ট কুৱেশ্যন, তুমি কোনখন কিতাপ কিনিবা। চ' তোমাৰ এটেনশ্যনটো ক'ত থাকিব যে মই একচুৱেলি কোনখন কিতাপ কিনিব গৈছোঁ, কিন্তু মই একেলগে কেইবাখনো কিতাপ কিনিব পাৰোঁ, ইজ নট ইট? চ' সেই একেলগে কেইবাখনো মই কিতাপ কিনিব পাৰোঁ, মোৰ এটেনশ্যনটো মই একেলগে প্ৰত্যেকখন কিতাপত দিছোঁ নে মই এটা সময়ত মই অকল সেইখন কিতাপ আনিব গৈছোঁ? অ'কে, এইটো ইজ নট এ চিম্পল একচুৱেলি এক্সাম্পল, চ' ভেৰি ৰেলিভেণ্ট এক্সাম্পল আই ৱান্ট টু গিভ ইউ। হিয়াৰ দ্য এক্সাম্পল ইজ লাইক যে মই ফিজিক্স পঢ়ি আছোঁ, মই কেমেষ্ট্ৰি পঢ়ি আছোঁ, মই একেলগে পলিটিকেল চায়েন্সো পঢ়ি আছোঁ, মই একেলগে ইকনমিক্সো পঢ়ি আছোঁ, মই একেলগে চাৰিটা ছাবজেক্ট পঢ়ি আছোঁ, মই একেলগে চাৰিটা ছাবজেক্টত এটেনশ্যন দিব পাৰিছোঁনে? হয়নে, মই একেলগে চাৰিটা ছাবজেক্টত এটেনশ্যন দিব পাৰিছোঁনে? দেট ইজ স্পান অফ এটেনশ্যন, মানে এজন ব্যক্তিয়ে যিকোনো সময়ত একেলগে কিমানটা অবজেক্টৰ ওপৰত এটেনশ্যন দিব পাৰে, কিমানটা বস্তুৰ ওপৰত একচুৱেলি এটেনশ্যন দিব পাৰে, দেট ইজ স্পান অফ এটেনশ্যন। এট এ টাইম এ পাৰ্চন কেন পে এটেনশ্যন টুৱাৰ্ডছ হাউ মেনি অবজেক্টছ, দ্য নাম্বাৰ অফ অবজেক্টছ দেট দ্য পাৰ্চন একচুৱেলি পে এটেনশ্যন, দেট ইজ স্পান অফ এটেনশ্যন। অ'কে, উই হেভ আনাদাৰ পইণ্ট ৰিগাৰ্ডিং দিছ, দেট ইজ লিমিট টু হুইচ ওৱান কেন এটেণ্ড দ্য নাম্বাৰ অফ অবজেক্টছ ৱেন প্ৰেজেণ্টেড বিফৰ হিম। তোমাৰ আগত বহুতখিনি বস্তু প্ৰেজেণ্ট কৰা হৈছে, কিন্তু তোমাৰ যিটো লিমিট হয়, যে মাই লিমিট ইজ অনলি আই কেন পে এটেনশ্যন টু টু স্পেচিফিক অবজেক্টছ, ঠিক আছে? মই ধুনীয়া মুভি এখন চাই আছোঁ,
বলে মই থ্রি ইডিয়েট চাই আছো। থ্রি ইডিয়েট চাই থকা সময়ত হোৱাট আই কেন ডু যে আই এম অলসো পেয়িং এটেনশন টু মাই মোবাইল ফোন, মই মোবাইলত বোলে গেমো খেলি আছো লগতে একেলগে মুভিখনো চাই আছো ইন্টারেস্টিং দি, মানে মই মোৰ ফুল কনসেন্ট্রেশন দি মুভিখনো চাই আছো, মই একেলগে মোবাইল গেমো খেলি আছো, মই কারোর লগত চেটিংও কৰি আছো। আমি এনেকৈ কৰো নহয়, মানে ঘৰত মুভি এখন চাই আছো বা ফর এক্সাম্পল মই ঘৰত খোৱা বোৱা কৰি আছো, আই এম অন দ্য ডাইনিং টেবল, হয় না, আই এম ইটিং সামথিং এণ্ড অ্যালং উইথ দিছ আই এম অলসো ইউজিং মাই মোবাইল ফোন, মই মোবাইল এখনো মোৰ মোবাইল লৈ মই ইয়াত চেটিং কৰি আছো, ফেসবুক কৰি আছো, হোৱাট এভাৰ। সো ইন হাউ মেনি অবজেক্টস এ পার্সন ক্যান পে অ্যাটেনশন এট দ্য সেম টাইম ওয়েন টু ডিফারেন্ট টাইপস অফ অবজেক্টস প্রেজেন্টেড বিফোর দ্য পার্সন, দ্যাট ইজ স্পান অফ অ্যাটেনশন, দ্য লিমিট। মোৰ লিমিটটো কি, মই কিমানৰ অ্যাটেনশন দিব পাৰো একেলগে, মই ভাত খাওঁতে মোবাইলত একেলগে অ্যাটেনশন দিব পাৰোনে, হয়নে, মই ভাত খাওঁতে ভাতটো খাই থাকিব পাৰোঁ মোবাইলত এটেনশ্যন দি থাকিব পাৰোঁ, বা মই আৰু বেলেগ কথাও চিন্তা কৰি থাকিব পাৰোঁনে একেলগে, বা মই এনেকৈ কৈ পাইছোঁ যে আই এম ইটিং এলং উইথ ডেট মই কিবা লিখিও আছোঁ, ওৱান হেণ্ডেড মই খাই আছোঁ, ওৱান হেণ্ডেড মই কিবা লিখি আছোঁ, কেন উই ডু ডিট, অ'কে। বা আমি এনেকৈ ক'ব পাৰোঁ যে মই একেলগে পলিটিকেল চায়েন্সো পঢ়িছোঁ, একেলগে এডুকেশ্যন ছাবজেক্টো পঢ়িছোঁ, দেট মিনছ হোৱাট, এলং উইথ পলিটিকেল চায়েন্স ইকনমিক্স ইজ একচুৱেলি available, but the fact is here that can I pay my attention to both the subject to study, to pay attention to both the subject is under my power, can I, is it possible for me to pay attention to both the things, that is span of attention, there the limit, moi ekeloge kiman to bostu upor attention dio paisu, the limit, that the limit is known as স্পান অফ অ্যাটেনশন। বা আমি কম যে স্পান অফ অ্যাটেনশন ইজ নাথিং বাট এ পার্সনস অ্যাকচুয়ালি কনসেন্ট্রেশন টুয়ার্ডস সাম অবজেক্ট এট দ্য টাইম, বোলে মই একেটা সময়ত কেইটা অবজেক্টৰ ওপৰত অ্যাটেনশন দিব পাৰিছোঁ, দেট ইজ স্পান অফ অ্যাটেনশন। মোৰ যিটো লিমিটেশ্যন যে মই এটা সময়ত কেইটা অবজেক্টৰ ওপৰত একচুৱেলি অ্যাটেনশন দিব পাৰিছোঁ, দেট ইজ স্পান অফ অ্যাটেনশন, অ'কে। এতিয়া আমাৰ ক্লাছৰ যদি কথা ক'ব যায়, আমাৰ ক্লাছবোৰ কি হয়, মই পঢ়াই আছোঁ আৰু বেলেগ আমাৰ ক্লাছৰ বাহিৰৰ ৱালৰ এজন টিচাৰে পঢ়াই আছে, চ' ইজ ইট পচিবল ফৰ ইউ পিপল টু পে এটেনশ্যন টু বোথ দ্য টিচাৰ্ছ লেকচাৰ্ছ, আই এম অলছ' টিচিং ইনচাইড মাই ক্লাছ ৰুম এণ্ড চম ৱান আউটচাইড মাই ক্লাছ ৰুম ইজ ডুইং সামথিং অৰ টিচিং সামথিং টু ছাবজেক্টছ, বাট কেন ইট বি পচিবল ফৰ ইউ পিপল টু পে এটেনশ্যন টু মাই ক্লাছ এজ ৱেল এজ টু আদাৰ teachers class at the same time, it is possible for some students, it is possible, but the fact is here that actually limit that I, if you can pay attention to both the subjects, to both the teachers lectures, that means span of attention, okay. Next, so here we have, it is the amount of time spent concentrating on a task or object or event before becoming distracted. It is the amount of time spent concentrating on a task or object or event before becoming distracted. মই ডিষ্ট্ৰেক্ট নোহোৱা আগতে যেতিয়া মই যিকোনো বস্তুৰ ওপৰত কনচেনট্ৰেশ্যন দি থাকিব পাৰোঁ দীঘলীয়া একেটা সময়ৰ কাৰণে, বুজি পাইছানে, যে মই কিয় বস্তুতে পঢ়ি আছোঁ বা মই কিবা এটা কাম কৰি আছোঁ আৰু সেই কামটো কৰি থাকোঁতে মই বেলেগ যেতিয়া অবজেক্ট এটা মোক ডিষ্ট্ৰেক্ট কৰিছে নেকি, যেতিয়া সেই ডিষ্ট্ৰেক্ট কৰিছে ডেট মিনছ কি, মোৰ লিমিট তাত যে মই একেলগে এক দুটা কাম কৰিব নোৱাৰোঁ, দেট ইজ স্পান অফ অ্যাটেনশন, অ'কে, আণ্ডাৰষ্টুড, অ'কে। নেক্সট, হিয়াৰ ওৱান একচুৱেলি পইণ্ট দেট উই হেভ, দেট ইজ অল্ডাৰ চিলড্ৰেন আৰ কেপেবল অফ লংগাৰ পিৰিয়ডছ অফ এটেনশ্যন দেন ইয়ংগাৰ চিলড্ৰেন, অ'কে, মিনছ দ্য এডাল্ট পিপল কেন পে এটেনশ্যন ফৰ লং পিৰিয়ড than the younger people, okay. An account for instance cited that the average attention span in children is 6 to 10 minutes for 2 years old, 9 to 15 minutes for 3 years old, 12 to 20 minutes for 4 years old and 14 minutes for 5 year old. এখিনি যিখিনি তোমালোকৰ বয়স যিটো হৈছে এই বয়স অনুযায়ী এজন শিশুৱে কিমান সময় এটেনশ্যন দিব পাৰে কথা কৈছে, আমি চাওঁ, ঠিক আছে, বুঝি পাইছে এইখিনি। নেক্সট উই হ্যাভ
span of attention can be categorized into two parts. Okay, span of auditory attention, span of visual attention. Let's see what are they. Okay, so here span of visual attention. So span of visual attention actually determined with the help of telescope. Do you know the name, Monisa? Telescope. This telescope is actually comes from two Greek words. Okay, it is comes from two actually come from two Greek word. First one is tosistos and the second one is scope. So tosistos means quick and scope means see. Mane khunkale swa. Mane tar pasot and the next part that we have is span of auditory attention. So span of auditory attention is determined by an instrument known as metronomy. Okay, metronomy namor eta instrument of sahayot amar span of auditory attention to check kora hoy. Thik ase, so it is not so important for you people, just try to actually understand that what are the two categories of span of attention. Then that is first one is span of visual attention, second one is span of auditory attention. Okay, the first one is determined by with the help of telescope and second one is with the help of metronomy. So these are two instruments. With the help of these two instruments, one can measure a person's auditory attention and as well as visual attention. Okay, understood this one? Okay, next. Generally, an adult can attend to six or seven items of same object at a time. Bole ejon manuh hai like you student, the tumalokor nisna ejon student e jikuno eta bostu upor kiman homoy actually attention dibo pare. Okay, so generally an adult can attend to 6 or 7 times of same object at a time. An adult can attend to 6 or 7 times of same object at a time. Bole eketa object or 7ta item upor এজন মানুহে 6টা বা 7টা আইটেম পৰা এজন মানুহে কি কৰিব পাৰে বুলি কৈছে একচুৱেলি এটেনশ্যন পি কৰিব পাৰে ফৰ এক্সাম্পল এডুকেশ্যন সাবজেক্টৰ 5টা স্পেসিফিক 6টা 7টা স্পেসিফিক কুৱেশ্যন ওপৰত এজন মানুহে একেলগে এটেনশ্যন পি কৰিব পাৰে বুলি কৈছে ওকে সো আই উইল শো ইউ সাম ডাটা ভেৰি ৰিলেভেণ্ট টু ইয়োৰ ক্লাছ হিয়াৰ হিয়াৰ ইউ কেন সি দেট অল্ডাৰ চিলড্ৰেন আৰ কেপেবল অফ লংগাৰ পিৰিয়ডছ অফ এটেনশ্যন দেন younger children. Okay, an account for instance cited that this one already I had said, yes or no? Only I said here. Okay, next we have, in a research study that consisted of 10,430 males and females aged 10 to 70 observed sustained attention time across a lifespan. Okay, so this data is from Google. If you want to know more about this data, then you can just simply search and you will get everything in Google. Okay, so it is attention span, and attention span is the amount of time spent concentrating on a task before becoming distracted. Okay, so this is all about span of attention. If you have any doubt regarding this, then you can ask me. Okay, and if you have any problem regarding anything, any topic, anything of this class, then you can ask so that I will answer you easily. Okay, till then, thank you. Bye bye.